Nyob zoo no yom ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws yom. Hnub no kuj yog ib hnub zoo yom, peb cov kwv tij kwv npawg peb kuj tuaj muab ntses noj ua si rau ntawm tus dej Nab Pas no na yom. Lub pas no tob tiag tiag na, lub pas no lawv hu pas tob no. Lub zoo li no xwb tsis khuab qhov muag li os. Tiam sis xaiv neeg ploj thiaj li mus ti hauv xwb no na, lawv hais li ntawd na. Tsis paub hais tias yuav muaj ntses los tsis muaj yom. Lawv kuj ploj rau hauv no lawm. Yog li ntawd ib pliag kuv yuav mus nrog lawv ploj ua si thiab yom. Nej tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Cia seb peb muab puas laib ntses noj ua si rau ntawm ntug dej no yom. Hnub no peb kuj yog tuaj muab ntses coob kawg nkaus li thiab na. No yog peb tuaj muab ntses na, tuaj muab ntses noj ua si xwb na yom. Puas pom ntses? Puas pom ntses os? Puas pom ntses? Pom ntses no yom. Yog li ntawd kuv lawv qab mus na, ib pliag mam thaij rau nej saib dua na ib tsoom phooj ywg na yom. Tam sim no peb tab tom muab ntses na, tua ntses ua si na. Nyob rau hauv hav dej no, hav dej Nab Pas na yom. Tsis paub tias xyov puas mag ntses na. Tua ntses na phooj ywg na. Hnub no peb tuaj muab ntses na lawm na. Dej Nab Pas na, dej ntses no na, tsis paub tias xyov muaj ntses los tsis muaj li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Coob tshaj plaws neeg a. Ob tug nyob pem no na. Ho cov coob yog cov nram no na. Ploj no na. Ntses coob tag tag na ua haus lawm. Tib co ploj sab nraud tsis tau tawm thiab, ploj hauv qab zeb haus lawm. Tus hauv no tias ntses coob tshaj plaws hauv thiab na. Nyob hauv no na. Nyob hauv no, ploj dej Nab Pas na. Tus pem no ploj heev tas tas thiab li. Tus no los cas ua cuag nkaus. Pliab yuav kuv pob zeb xwb. Ib pliag tuaj tau peb mam, kuv sam tuaj thaij peb sawv daws saib na. Thaum no hnov tias tua tau ntses no puas yog? Ua tiag, tua tau ib tug haiv kawg. Vam cav pam mag hneev. Ntses noj quav. Yus noj nws cov quav xwb, tsis ntses noj yus cov quav. Ntawm no khwv saj sim yog ploj txaus na, caum ntses rau ub rau no koj. Zoo cas, ntses ploj mom haus na. Tau ib tug los tiag, nram tiag tiag lawm. No yog Vas thiab Moos thiab cov phom tua ntses yom. Tuaj tua nruab hnub tsis tau ntses na, hmo ntuj mas txhob muaj ntses. Peb caij lub Fortuner no tuaj na yom, caij hnub xais hnub nram lub Fortuner tuaj. Peb tua tus nyuam dej luaj no xwb na. Tus dej no lawv tua heev dhau lawm, qav mab qav hmoob tua xwb yom. Hmo ntuj yus tuaj mas taws tsom liab vog xwb raws tus dej no. Yog li ntawd, coj peb mus saib seb peb ho mus tua ntses thiab tau ntau npaum cas. Tua nyaj muaj li 2 xuab moos, 2 xuab moos na. Tua muaj 2 xuab moos lawm. Tau ob tug, tau ob tug no, kuj khees dua tsis tau na. Khees dua tsis tau. Ntxim qab tas tas cas tau tsawg luaj. Ntxim qab tas tas na. Ci pem no na, ci tau peb ntxuag mov noj su. Tau peb tug xwb, tua xwb, qhov tua xwb na yom. Ib pliag seb peb puas mus tua ntxiv na yom, yog mus tua ntxiv mam thaij rau peb sawv daws tau saib dua na. Lub hnub ces ntses qus qus na yom, ntses qus qus ces tua tsis tau ntses. Tsaus ntuj mas hais tias tuaj tua tsaus ntuj, tua tsaus ntuj los neeg mas coob li coob, taws tsom liab vog raws ntug dej xwb. Tam sim no peb tab tom yuav noj mov yom. Peb kuj yuav tau ob peb qho nyuag zaub, zaub qaub thiab, lawv hu ciab npoos thiab, hu txoj ciab npoos na yom. Thiab muaj xiv fuaij thiab nws muaj taws twm thiab. Tsis tas li ntawd tshwj xeeb tshaj plaws tseem muaj ob peb tug niag pas thu nyob ntawm no thiab na. Tsis tas li ntawd los tseem muaj ib co niag zaub npua nyob ntawm no thiab, tam sim no thaum ub mas yog npua noj xwb, tam sim no neeg noj lawm. Thaum ub nyob pem roob ces pom kuv niam lawv thiab kuv txiv lawv muab tsuav pub npua xwb, tab sis tuaj txog nyob nram nroog no ua cas lawv noj thiab. Peb cov ntses los lawm, peb cov ntses loj tas tas lawm cov ntses no na. Loj tas tas lawm peb cov ntses no. Muaj mov nplaum tib si na, muaj zaub npua, muaj nqaij ntses ci, muaj kua txob, ciab npoos, muaj zaub qaub, muaj ob niag pas thu tuaj puag tim Thaib teb tuaj thiab. Cov qab tshaj plaws mas yog cov tom no na, phooj ywg sawv daws na. Peb noj tseg nej na, ces hnub nej los peb mam noj dua na cov phooj ywg na. Peb kuj noj tag thiab na yom, cov nqaij ntses qab kawg kawg nkaus li. Puas qab thiab cov kwv? Twb yog puas tab peb noj lawv niag nyuj to ne yog, tom peb noj tsis tas. Muaj ntau yam kawg tab sis cov niag zaub npua ntawm koj yog npua noj xwb, tsis tshua muaj neeg noj. Kab tias hnub no kuv coj peb sawv daws tuaj saib los yog tuaj yos hav dej, kab tias muaj li no xwb na. Xav niaj lwm zaus muaj sij hawm rau peb mam rov qab tuaj ncig yos ua si rau hav zoov hav tsuag thiab hav dej no na yom.